العلمية فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. Фатихьат доьшухь дог даккхаргахь нийса болуш болу некъ дод алар бу. Нагахь санна цигахь и дод ца олуш, я дал зал долчера за даладахь, или тӀо за долчера зо далахь, тӀаккха хьан Фатихьат галдолу. Цундела дукхах болу Ӏеламчу наха, имам Нававис Махьалли чохь билгал до иза, нагахь санна и дод долчохь кхин за цо хийцахь, цуьнан ламаз духур ду аьлла имам Нававис. Нагахь санна дал зал долчера за даладахь, тӀаккха цуьнан маьӀна Фатихьат галдолу хьан, цхьана хьолехь лаьтташ берш, я хевшина Ӏаш берш олу маьӀна долу цуьнан, я тӀо за долчера зо ахь даладахь, тӀаккха а ду хьуна Ӏиндал олу маьӀна долу цуьнан. Хьан Фатихьат маьӀна галдолуш ду. Цундела аланза йиш яц Фатихьат доьшуш, валаддаллин аьлла, дод дало деза цо. Нагахь санна и дод ца далош, кхин за муьлхха за цо даладахь, Фатихьат галдер ду цуьнан, маьӀна галдолу цуьнан, ламаз духур ду цуьнан. Имам Нававис иза билгал ма дара, иштта кхин болчу Ӏеламчу наха.